Paumin, kin thempa hung panpiu, Pastor Pu hin, Khulip Village Authority ho ahin, nute pate ho ahin, khosung mi ho bonchauvin, kangailutna le kajanau kahin phongdoh in, achungchon a jong tuni hitobang ipu ipate hovin ijalen nau, ipu ipa gam, igam ho huhbitna dinga Khulip a cheng khosung mite ho jouse, haosa upa, kivaihomna nei ho makaina a igon uva phat tah hin puilhung uva Pathen kathangvah in ahi. Phat la sao talouvin galhang ho jana le thusim chomlam ihin sei diu toh kilhonin, amaho ipute ho galhang ho jana jong eiho lah a, pate lah a ahanpen Pa Lhukhopa uvin galhang ho jana thalkapna jong hin nei ding hintin, hiche masang chun amaho changche le in thusim kahin sei masangin, galhang ho jana ipute ho Pu Tintong a pat a jalamkai ho hin, haosa ho ana hiuvin, abonchauva chuche laiya ana kiminphah lou numei ho panna jong lentah umin, nampi tunia ihinna ho, imachalna ho jouseu hi 1917 a pat a 1919 chana ipute ho, ipite hovin tunia ijalen nau, igam ichen nau ana huhdoh ho, British te thusei them ho, miching mithem hon vannoi leiset a agam kichai ti umlou tia ana het teu kum thum in asatna ho hi ijanau ipe diu hintin, hijeh chun haosa upa ahin, houlamkai hin khosung mi ho ibonchauva ihung din ding uvin kahin temun ahi. Hiche jana vetsahna thalkapna hin nei ding hintin, chutah tengle pute pate ho thusim chomcha kahin sei ding hintin, tuin minute 1 amaho jouse ingailut nau, ijanau vetsahna in ilu kun u hitin, jana nei u hitin, kapa jong thalkap dingin hung kigong intin hin suhtohpeh un lang. Chang un ta. Kahin sei bangin, ibonchan ilu kun u hitin, ipute ho galhang ho jana peu te. Kipan taute, Kuki chate kipan taute. Igam le inam a ding kipan taute. Jangol ja bangin ikho khai khom ute. Kipa ume. Tuin, tunia alim mel kimu talou kapute, kapate ho, kajalen nau le kagam leiset u, tunia atu acha keiho kachen nopna ding uva eina venpiu kapu kapate ho, jana vetsahna in, Khulip khomi ten hiche kin chu kanei un, hiche toh kilhon chun kapa uvin, kapu ipu Kukite, ipu ipateu jana, galhang ho jana thal ahin kap ding ahi. Kipa ume. Iputeu, ipateu, galhang ho jong. Te, pute ho chu, haosa ho chu sol le kal a nei dinga ana tem u hin. Manipur lengpan jong hiti chun na phalin, isopiu, ichenbompiu Naga ho hin, Meitei ho hin, abon un ana cheuvin, eiho lah a jong haosa hon ajadoh masang uvin, mi phabep khat ana cheuvin. Ahinla, ipute ho chun, kajalen nau atongkhai ti jeh chun, ahin hetdoh phat un, amun amun a thingkhu malcha ana peuvin, hiche kin a hi koimacha, koimacha chelou ding ahi tin, lhang ana samun, thingkhu malcha ana solun, koitobang ache um ahile, hiche hi Kukite, i hausatnau, i kivaihomnau, noisena le jalouna kila ding ahi tin, thingkho le malchan lhang ana sam un ahi. Hitoh kilhon chun ana kihou som un, achomlam a hin seiyin kating, amun amun a haosapi pu ho, Semang pachong ho ana kihou som un, Kukiten kajalen nau, kagam u, kahuh nau le chamtah kalhat nau, kagam leiset uva hitobanga soh le kol a koiman eikou thei pouvin tin, eivul thei pouvin te tia, British te, sapkang te chu kum 3 jen ana dou hin, ana dou uvin, hiti chun, vannoi leiset a, gam le go ning lhingset, kivaihomna jong koimacha ana phah lou, sapkang te, British te chu kum 3 ana dou uvin, thinangin ana dou uvin, chamin ana dou uvin, thalpin ana dou uvin, tingchan ana dou uvin. Hiti chun hahsatah in ana dou uvin. Amaho jouse umna chun, chuche laijin British political agent iti ho jong muntina Assam gam a pat a ho hin sol uvin, Kohima a pat a ho hin sol uvin, mun chom mun chom a konin Kukite galhang ho suthip dingin hiti chun ana sol uvin ahi. Ipu ipa teuvin lungna changtah a gal ana dou vangun, chuche laijin ina genthei jun, mi eikithopi diu jong ana umpon, ana hahsat jeh chun, sapkang te ana dou nau chu ana jou tapouvin, ipu te ho abonchauvin jeh ana man uvin, ana mat loi um uvin, Sadiya Assam gam a Tinsukia, tua Tinsukia district a, chulai mun a Sadiya twikol a jail mun a ana koi uva thiden jong umin, phai jail a ahin puilut uva, phai jail a thiden jong umin. Achu ipu te ho galhang ho, tunia tu chai hon nomtah a jalen tah a hinkho imanna thei diuva, sapkang te nasan ho jong amin kihelou lai jong umin, Kuki Inpi hin, tunia kin imanna diuva hung kisaboi committee ho hin, chutah tengle Kuki Research Forum ho hin, nasatah a ipu te ho ngailutna jal a lekhabu tamtah jong asem uvin, natoh tamtah jong abol uvin, jongle vangset umpin, ichennau Manipur government in thil chom chom a engset thangthip jin, deibang tah a Kukiten iman diu ho phat le nikho ho hi ideibang uvin ibolna ding lemchang eipe thei pouvin, hijongle kholep khomi ten vang lemchang tah a ipu ipa te ho jana le inam igam u ngailutna in thucheng khat jong kem louvin, thucheng khat jong kisumang louva, hiche song hi ihin tun uva, ihin bol u hin, ipu ipa teu hin, tunia nam sunga lamkai ho hin, kholep te jal in jong lunglhai uvin ti hi kaphondoh nom in ahi. Hijeh chun tuni in thilbol ho jouseu hi khonung chan geiya dinga tunia nu le pate, ahen lang ho, pate nute ho hin, khangthah ho hin, tunia thilbol ho hi kholep te jong Kuki nam sunga dinga chanvo lentah nei hiuvin, natu nachateu nangho umlou nungsang jongle akhang akhanga dinga hiche thusim hi mang talou dinga ipu te ho jana ihin bol u ahi ti jong kahin phondoh nom in ahi. Hijeh chun ibol itoh ho jouseu hi ikhang sung uva, Pathen in hinkho damna eipeh sung uva, kholep ikhochen u phattouna le kitona le khantou machalna hihen lang, asunga chen eiho jouse jong itoh itham nau hihen lang, tahsa lama chihna themna idel nau hihen lang, lhagao lama Pathen ihou nau hijongle Pathen in phatthei eibohpeh nau hitahen ti toh kahin sei nom in, hichan chu sei dinga tamtah um jongle kahin seina hintin, achaina penpen in kholep te ivangphat nau chu tunia acheng jouse kholep te hiuvin, ipu, Pu Zalet, ama hi sapkang te nadou lah a kholep pa tia jong kihe, muntina jong amin kisimdoh. Hiche tu le chate ihi khah jeh uvin jong ikithang ngai louvin ahi. Hijeh chun ipu Zalet jana jong ibol u khat ahin, ajo tengle nu le pa ten jong ipu Zalet in Sadiya twikol a pat a Henkol puma ahunga phaijel a hung thi a, phaijel a thi a jong chu avui ding koima a insung mi um talou. Jail a jail ngah ho le santri hon hitia chu bonlhoh lah, phailei lah pouva, phatecha jong vui louva, hitia chu ana vui u hin, Ukhrul a ipu ipa te hovin hiche ipu pau Pu Zalet kholep pa kivui dan le thi ho thusim ahin jah phat un, saba aneuvin, akitemun, tunia ipu pau thilong thamkha lou lou tin sathin salung aneuvin, Ukhrul gam a konin hung konsuh uvin, phaijel a ipu Zalet lungdamsa, leinoiya kimovui chu ana uisa chu alaidoh uvin, apouvin, Ukhrul kholem a ana vuiyun ahi. Ana ngailut nau hi. Hijeh chun ipu Zalet in la ana bolin, ajo tengle inu ipa te hon sah diu hintin, nampi chanvou la a kholep-te jong ijao uve. Kholep-te lungneo thei ihipouve, ti toh kahin phondoh hintin, tuin nute pate hon ipu Zalet in la ana bol chu ahin sah dingin phat kahin petauvin ahi.